Mana coba penonton? Kagak. Mana ya tuh orang ya? Serang, Bang. Liatin ujung-ujung. Enggak kamu, Bang. Kemana ya tuh orang? Panggil, Bang, panggil. Bahaya. Misi, Bang. Ya, orang stres. Dari mana aja lu? Habis khusus lah, Bang. Gua denger-dengar ada anak Cengkareng yang suka nyamperin lu. Emang kenapa masalah, Bang, Abang? Gua kagak suka sama dia. Allah, Abang ribet. Ayo mau pulang dulu lah, dasar stres. Gua dikatain stres penonton. Gua juga stres, cuman gila. Sama aja. Ya udah, kalau gitu gua pengen nyamperin si Selma dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan tadi dulu merah, Pak. Asik. Wede. Oi, penonton. Woi. Kalian udah rapi belum nih? Belum. Sekarang belum lebih. Wangi. Ada yang ngancam nih. Tapi nggak mau sedikit mana? Ucok. Ucok. Iya, Pak. Yuk, sekarang lu ikut gua ke sono. Ngapain? Kita ke rumah Bapak Yuki. Ya elah, lu enggak. Abang, hati-hati dong. Oh, tahu ya, baru itu barunya Nek Selma. Neng Selma siapa abang? Nanti di rumah gua. Nanti lu, ah, lu setan. Ngomong, salah sekarang ikut gua. Ayo, ayo pulang. Ayo. Dede. Stop, Bang. Bang, ada apa ini, Bang? Rame-rame, Bang. Nonton apa? Acara apaan? Ya elah, Bang. 17-an mah orang pada bawa bambu runcing, Bang. Abang tahu nggak bambu runcing kenapa Indonesia bisa menang? Karena dulu tuh Indonesia meranginya pakai bambu runcing. Gitu, Bang. Ya, bambu runcingnya aja tuh bisa dibuat makan, Bang. Makanya kan Belanda ngeri, Bang. Bang, dimakan ya, ya, ya. Nih, ayo pengen ngenalin diri, Bang. Oh, ya udah. Nih, Bang, kenalin Bang si Yuki. Anak mana, Bang? Anak orang Cipondo, Bang. Kenapa, Bang? Orang kaya. Bang, abang tahu Roxy kagak tahu? Tahu, Bang. Ah, yang punya tanah dari Roxy sampai ke Kuningan. Itu abang tanah. Tanah abang. Jangan saya kemarin bilang tanah abang jadi saya lu. Tapi ngomong-ngomong, lu belum dikopiin nih kayaknya. Ada, ada. Lu mau lihat bini gua kagak? Ah, main kayak panggil sendiri lah. Rugai! Iya, Bang. Rugai! Iya, Bang. Ada apa sih panggil Setan aja. Buset, melibatkan setan. Emang Rugai gue mirip? Emang ada apa ya? Abang manggil lagi. Minta lu bikinin kopi. Oh, jadi abang pengen bikinin kopi? Bentar, Bang. Ntar ayah ambilin kopi, ntar ayah urin di abang sekalian. Buset. Emang lu kata lu puas, Bang? Nah, iya abang, biasanya juga si PI yang bikinin nama kopi. Ya udah lu bangun si PI lah. PI! PI! Lah. Lah, ada orang kemana lagi? Yang manggil kagak ada, yang dipanggil juga kagak ada. Mending saya panggil sendiri aja nih. PI! Iya kan? PI! Iya kan? Iya juga ya kan. Jadi juragan udah dibikin kopi kan? Lah iya. Emang juragan kopinya manis apa pahit gak? Ya pahit lah. Pahit. Kenapa? Gulanya banyak apa sedikit tuh? Ya main dikit lah. Namanya juga pahit. Cangkir lepas bang. Buang sekalian. Iya kan? Gua kasih lu. Ah, banyak banget tuh mah pembantu gue. Padahal gue gaji tuh kagak kecil bang. Berapa nak? 4 juta. Bukan 4 juta. Anakku belum pulang nih. Kemana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, si mama kenapa ngikutin lu? Yang ikutin ayah mulu. Wede jalannya, Bang. Kenapa ngikutin anak gua? Lu nggak tahu nih. Emang mami siapa? Gua orang kaya. Kalau lu jadi demenan dia, ya bisa jadi keikutan stres anak gua. Emang ayah stres deh? Lah iya. Kan Aji Tong Aji mah muka gue ganteng, muka lu jember. Jember pelanton. Emang muka lu kenyataannya kayak begitu? Ayah walaupun jember tapi ya juga be. Anak babe. Ya kemarin lu ituin kakaknya, sekarang adeknya. Nah sama mendingan masuk. Iya be. Lu ngapain kesini? Yang ngawal si Selma be. Apa lu kata? Yang ngawal si Selma. Apa? Yang ngawal si Selma. Udah. Kenal si Selma? Iya be. Selma itu nggak usah dikawal juga dia bisa mandiri. Emang kayak lu? Emang ayah nggak mandiri be? Ya enggak. Ayah kan dari kapan tahu kan ayah suka malakin tukang somai, tukang cilok. Wah, itu namanya bukan mandiri. Itu apa? Itu malakin. Malakin, emang beda? Beda lah, mending gue masuk daripada ngadain orang stres. Nanti gue keikutan stres. Mata penonton, gua dikatain stres. Sebenarnya itu bukan stres, gua cuma gila. Sama baik bang. Itu laki-laki gendut, hitam, romo, hidup lagi. Nah, gitu. Nih kan, kopinya kan? Kayak manis nih kan? Pahit kali ya kan ya? Nih kan? Siapa lu? Lalu siapa? Ya gua mah pembantu di sini. Lu siapa? Jadi lu belum kenal gua? Belum. Kenalin gua si Mamat. Mamat, Mamat mana lu? Anak kebun kacang. Oh, si Mamat yang katanya gila ya? Gua bukan gila, gua cuma stres. Sama aja gitu mah. Lah iya. Emang lu ngapain di sini, ha? Awas si Selma, anaknya Babe Juki. Eh, buset. Anaknya Babe Juki. Iya, Ngapain sih Selma pakai dikawal? Kan dia kan udah bisa jalan sendiri. lah kan dia turunan gua. Eh, buset. Kagak salah denger gua nih. Kagak. Dedemenan si Selma badan tinggal selapis doang. Eh, dengerin nih. Gua kurs-kurs gue tenteng 7 hari 7 malam banget papa di menteng. Biar kurs-kurs jangan anggap gue enteng. Kebo gue tendang langsung genteng. Jadi ngeri ya abang, bang. Nih bang, minum dah kopi nih bang. Ini apaan? Tak lu. Kopi. Kopi nih. Iya. Minum ya. Ah, iya. Udah. Itu kayak apaan? Pahit banget. Lah kopi. Emang apaan? Lah iya kali kopi mah manis kali. Ini pahit banget. Wah, juragan kan yang minta. Juragan siapa? Juragan Juki, orang kaya. Juragan Juki orang kaya. Iya. Lu apa ngasihnya ke gua? Buset. Lah iya juga ya. Ya, ntar jadi ayah diomelin. Aduh, gimana ini? Bentar, Bang, jangan kemana-mana. Ayah bikin kopi lagi di dalam. Biar ntar saya kasih Juragan Juki ya. Tunggu sini ya. Ya. Nonton, buatin mau si sana dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumpahin di Ini digolokin. Kemarin udah nyampe belum? Kemana belum? Jalan lama banget. Ini Ucup minum dulu lah. Enggak. Mana? Yuk, lu jalan cepet banget sih lu. Lama banget jalan sama ban tekel. Buset dah. Kemana udah nyampe belum, Bang? Ya, udah di depan. Udah, Bang, nggak mau cepet. Ini, Bang. Gua mau gimana ini urusan gua? Apa-apaan nih, Bang? Gua tahu lu yang ngambil dari tentara yang masuk ke nyamperin si Selma. Iya, Bang. Salah, bapak sama pakai golok, Bang. Soalnya gua tahu dia nyamperin si Dali suka nyamperin Selma. Lu kalau pengen nyamperin Selma, samperin gua. Nyari basah. Jadi abang nantang saya nih, Bang. Abang juga ya, Bang. Saya megang gua. Panas kan? Ayo dulu, Bang. Gini, Bang, saya kesini itu pengen pinjam duit sama Ina. Duit buat apaan lu? Anak saya tiga-tiga sakit. Yang satu ingusan kayak yang ke-11. Jadi disulam. Iya. Kasihan amat tuh ya. Jadi kan minjem duit namanya berapa? Nah, Bang, saya mau minjem duit jangan saya cuma 300 aja. Ah, tuh minjem duit. 500.000 buat yang tuh. Saya terima nih, Bang. Ya. Udah, lu pulang dah. Halo, Bang, saya pengen salaman dulu namanya. Lu pengen salaman namanya? Iya. Oh, udah salaman. Duduk dah. Lu pengen minum apa? Kopi aja, Bang. Yang kopi, minuman kampung. Bang, ngomong-ngomong ini, saya udah ajan, Bang. Ajan Isya. Sholat ya, Bang. Lu sholat? Lah iya, Bang, emang orang Islam lah, Bang, orang hidup nggak ngerti sholat. Buset. Gua juga orang Islam. Gua ikut sholat ya. Udah, Bang, duluan ya, Bang. Duluan ya. Iya, Bang. Susul, masuk. Iya. Assalamualaikum. Sama ada apa ini? Berisik banget di depan. Ini macam yang benar. Siapa? Saya Ucup deh. Ucup siapa? Asistennya Bang Dali. Asisten. Asisten. Iya, tapi gitu-gitu ah. Ngapain kesini? Kau nanya. Saya ini nemenin Bang Dali deh. Lu ngeliat dia berantem nggak? Yang ngeliat deh. Menang berapa kosong dia? 3-0, tapi satunya nggak ngerti kagak masuk deh. Kayak tuh. Main bola. Lah, Bang tadi ngomong berapa kosong. Dali kan itu mumpung hari udah malam nih. Ya, Be. Lu mendingan nginep dulu aja di sini deh. Apa, Be? Pulang ya, Be. Ya nanti kalau misalnya ada Makanya jangan orang tukang kayak gituan deh. Jadi lu makin takut. Kagak, Be. Ya udah deh, lu pulang deh. Woi penonton. Sabah. Salam hormat dari Sabah.